Whamalolahi ki he tauhi o kei whai mai e heo tuāka te tau tolu. Lawa ke tau te au sia mai ai ai hoa whakakoloa kui ni. Pake langlangia pe o tua e ngau e kotoa pe o tau whai. O tau whawhitai ai mo tau whamalo ki e ne ofa kotoa pe o whai mai ka te tau tolu. Kore peke hufanga tuai kai hoko atu e tau wako ki e tau wako koen ki e tohi. A he pelu. Na lava whake tau kamata mai me vahe tolu ki he ves ulaki ki he vesi hono ua o he pelu. Pea ko tau hoka toi pēni ki he vahe tolu pe ki he ves koia kono tolu. Te o lawe me ves ulaki ki he vesi hono ono. Ai o pean wharea. Koia e ka inga maa nioni e kukau i he tui me he langi. Tokanga lahi ki he apostolo mo e fungani taurua e ki whai ki ai e taulo tu. Ai a ko sisu klaisi. Ai ana e angaton ki a te ia nā ne whakanofo ia o hange e whoki pēko mō se. I hono whare ko topi. He nā tutonu ke ne mau e ia ai ngongu le lei lahi ia mō se. O hange a ko mau e ia o kulanga ai whare. Ai ngongu le lei lahi i he whare. He ko langa ko toa pē ai whare e ha taha ka koe a ko ne langa e ngai mea ko toa pē. Koe o tua. Pēna e angatoni mōna mō sese i ono whare ko toa pē. O hange e ko tamai o eiki. Koe whakamone o ngahi mea ko ia e rea aki. Ka ko kalaisi koe alo ia i ono whare o nā. Pea ko ono whare o tau tolu o ka pāu te tau kukumau ai tui pe mo i whiawhia. O ia manaki le rei o hau ki hei kua ngā. Whakawau o e ngai vesi o aha koe ni o pore i ka tek tau tolu ai mahinga taha pe o sisu. Pea whamahina mai he tau talanoa o e aha koe ni o kulahi a kalaisi i a Mosese. O kulahi a sisu kalaisi i a Mosese. Pea kuako ne kina ki tatola ngai vesi koe ni na tau tuklau. Ke mahu inga koea o sisu he mea ko topi. Pea ko sisu o ton ke whai ki aia e tau whawhitai mo i tau lutu. Pea mo i tau tokanga makehe. Tala mai he ves ula ki o i peluva e tolu koe apostolo lahi. Kai pea whak mo i tau lai taha ia i maamani. Kai pea mo langi. Tala mai te vita koe whonga e ni tau tokanga ki e sisu. Koe whonga e lava ki tau whamahino ai o tau tokanga makehe mo tau tui ki e sisu i no tuunga koe apostolo lahi ia. Kai pēe whoki koe tau lai ki lahi. Tamai sa me ula ki ves ula ki tolu. O kumanu ia ka koe tangata koe koe kai whau i whakakaukau o whakautua mate. Pe tuu he hala o kau whai kovi, pe nofo he nofoanga o haa manuki. Ka koe lawa o sihovaa e ne manako, tō he lawa o nā o ni whakalau loto aha mui po. Tene hange e ia haa kau ko tō ke ngahi mangai vai. Ai a kune fua i na tau kai, pia ko hono lau whoke o tai ke mai. Pea nea pe koe haa o kune whai, o kune mono ia, o kune mono ia pe. Whawhitai lai ki eiki. O mai he ngahi vesi koe ni ka pe whoki moe. He kenaki o ko mahe he Peteriake ko te vita. Hare soni ke tau wako pe mga he vesi aha koe ni. O kuhanga he tangata whaitohi koea o he pelu e paula o whakahoa a kalaisi pe mo sese. He kombo sese koe taipepe.
koe taipe pe au sisu klaisi. He koe ngawa koe a Mosese koe ata pe au ngawe na e whai koe a e sisu e whokawa fo. Ka mahina pe e fu make he ange o kalaisi ia. Pea ko tau whato ngā ia ngai mea koe ni i he vesi koe na taulau e aho koe ni. Tala mai he vesi o ku tau ke lahi ange ai whakahiki hiki i koe ia o kalaisi ia Mosese. He kone hunga ko maurunga ange ai COVID-19 te whou na hau pia mo kalaisi. I he COVID-19 te lao na o mai e Mosese i sainai. Kono ai mahina koe hawen a sisu mo COVID-19 te whou. Koe whakakakato anga ia COVID-19 te mutua. Hiri ange ko sisu bena na hanga hiki a lao. Pero sisu benia o te hau. Ke whakakakato e lao. Kala mai sisu. E tohe a mātiu maraka mamā ke hau ke whakataha e lao Mosese. Ka kohenga ni hau ke hau ha o whakakakato. Koe mahui ngai e hoka mā sisu. E kakano. Pea ku tau rewa ke tau hiki hake ke maurunga taha pea i he mea ku tau pea tau whai. O ku mahui ngā ange ai tufu ngā i he whare. Koe whare ka tau pea o whakawhalala ia ke toko taha tufu ngā. He ku mahui ngā ange aia na ne ngāhi ai fui māmani koe ni. Ko kalaisi. Nā ne ngāhi pe ia te ia pe. Whakawhehonaki ki a Mosese, he ko Mosese ko me whakatupu pe ia. Koe le moui nai whakakatangata pe. Pakana mōni o koe whakaongongo pe ia ki he tufunga whare. Ko koe mohau koe umea pe. Ko sisu koe tufunga umea ia. Pea whaitariha pe e ne hanga o ngāpi umea. Pe tene hanga o siaki, pe tene hanga te o mai pe neongo wau ka taimi o fua kehe kehe ai umea ka koe mea atatape tangata tufunga ke te whai hano ngauhi. Pea ngau e aki ai umea. He koe mea katoa pe i māmani koe langa ia he o tua matuunga i Sisu Kalaisi. He ko Sisu Kalaisi o kune pure i mo puke puke ai mea katoa pe o i māmani koe ni. Talaba siane whai wraki visu wraki ke tolu. He nae i he kamata anga ai wholwhola. Pea nae i he otua ai wholwhola. Pea koe otua ai wholwhola. Pea koe ia nae i he kamata anga pea moe otua. Na ngahu ai mea kotoa pe. Pea nai kai ha mea. E ngahu kai ia te ia totape. Pakatonga i koe wholawhola kuinga ki ai nai i kamatanga ai wholawhola ko Sisu ia. Pea nai he otua ai wholawhola, pea koe otua ai wholawhola ko Sisu ia. Pea nai hoko mai wholawhola o ka kano ko Sisu ai pia. Ko Mosese koe matapuli pia. Ko se vaniti pia. Pea koe konga pia ai whare. Ka ko Kalaisi a koe alo ia, ko Kalaisi a koe o ona ai whare. Pea kune pure ki he whare ki hono whakatuu pa te pehe whoki, mo hono toi veuki pe holoki o whare. Koe mea tātā pea tangata tufunga. Tamai siane vahau a vestai wā. Tamai Sisu, te uveteki ai whareni, pa te toi whakatuu hake ia. E aha ko ia aunu tolu. Pure au niu pēr tangata tufunga ia. Pea ku whai te riha pe ia ki he whare kune langa. Ko ki tau tolu kotoa ai whare, koe kakai o e tua. Pea kune a whio ia te ki tau tolu. He ko ia koe pure ia mo tufunga whare. Ko ki tau tolu koe kau ngā ue whakataha pepa mo e tua. Pea tatari mai ia ki tau whakawhi ia
ke pule i he tau mowi. Maui ngā au pitu. Talmai Roklin tau vai anu vestai va. Ai foi whihu i ne o mai he apostolo ko paula. Koe ha. I kai o maui lo ko mausi no koe whare tapu. O lau maria maanoni o ia te kimotolu. Ai ak mau mau pe me he o tua. Pe kui kai a motolu a kimotolu. O mai hena apostolo whihu i. Koe ha. Ko whihu i ka te tau tolu a mahuinga. Ke tau ilo i ko tau sino. Ko whare tapu ia iki. Pea whe maha tu hake a whia o tau sino. Ka ko pau ke tuku o tau sino ki tau tolu ia. Ke tangata tu whunga ke ne whai e ne ngā we. Ki ono hanga he tangata tu whunga mono mono. O tō ngauhi pe mo whakamaa ai whare. Kai toki whia a whia o ai a tangata tu whunga. Ai o tua. Paka whaamua ka tau whakalangalangi ma uai pe a sisu klaisi i he mea ko tope. He koia o kupure ki he maamani koini. Koia o kupure ki ho mowi. Koia o kupure ki he mea ko tope o foi maamani koini. Pe tau moia ki ni mau. A gloria mo langlang o he mea ko tope. Fai fitai ke iki. Ia pelu vai tolu vesi fitu ki he tātaha. Tau hoko ato ai be, tau wako. Kalamai heni, koi au hange koe rea ai lau maari maanuni. Koi ahone, o ka bau te mo whanongo ki ano reo. Oua nā mō whakawhewheka o mō loto. O hange koi ai he whakahouhau i he aho o e ahi ahi i he toa wha. Ai ana e ahi ai ki au e ho mō ngahi tamai, pia nau ahi ahi kia te au, o nā mamata ki he ngahi ngāwe i he tau e whitungu fu. Koe ane whihi ai ki he tau tangata ko ia pia au pehe. O ku nau he mawai pe i ho nau loto. Pero kai tēnā wilo ho ngahi hala, ko ia, neu fuakawa ai he eku hou hau. E kai tēnā hu ki hoku mālolo a ngā. Pawhetai ki e ki mo tau sio, o ko mai ka te ki tau tolu ki hene foi whakatokanga maari e koe ni o te mai sisu. Ki e mea koe ni koe mou i talanga ta. Ko e mea koe ni ke mou i anga tuu ki o tua. O tau whakahou hau ki o tua. Pea pia e tau tea o tuu nuku mai. Ka mea mahuinga ke tau nofo mo tau whaafakakau ki e iki. Tokanga ma ke he ki o tua. Tokanga i ho whiohi. Ka mea apostol lahi ko nko sisu kalaisi. Tokanga i ho vāho tauhi whakalau maari e ki a sisu. Ko e tau raik lahi. He talamai he sāme ulua ki ves whā ke ni mā. Ko e kakai mā no ni moe kakai ai o tua o ki kai ke pehe e nau tauhi a ki nau tolu ke nau tauhi. O hange ko tauhi o e whakautua mate. O ki kai. He koe tauhi whakautua mate e kunau hange ko e kafu o ku viringia i he matangi. Ko honola o i kai tuu ai whakautua marei, whakautua mate e whakamau. Peke kau whai kovi, e whakataha o kau whai totonu. Mahau inga hao tokanga makehe ki e iki. Pea mahau inga e tau whanonga ki hene fulfula, pea mo tau talangu fua. He koi au talangu fua te nau mau e whanua. Koi au talanga ta au talamai he tau vese aho koe ni. E kai te nau hu ki nau tolu ki oku mālolo a ngā. He kai te nau mau ki nau tolu ai whanua. He koe palapale mai a ka wisleri koe mea kanu koe talanga ta. Pe koe nā tuau te a
e nā mate whakatutu upe e toa wha. Whatatau pe ki whina ngalo e o tua, pa mui lau i vesi e aho koe ni. Ai koe le soa ni koe ia, e aho koe ni ai pelu vai tolu e sifitu ke tātaa. Koe to o hanga tonu pe e me sā me hiva ni mā, vesi fitu ke tātaa. Ke whai aki ai whakatokanga ki he kakai te ria na anau toe whehāla aki e nau tawi o tua ki a sisu. O hange koe na nau whai ki mua atu i taime o Mosese. He koe taha e ni hakakai whai loto moni, kakai talangata. Kakai whakawhiri, whakawhepaki. Whakawhepak mo anga tuu ki eiki. Paka whakawhatunga pe ia o e tau maui e aho koe ni. Ka baha ka tau tari a sisu, i kai ki tau te kehe ki tau tolu mo ka wisleri. O ku tau hanga tu o mawa i pe ki o tua. Pe au tau whakatoka ngā i a ngai moni, mawinga koe ni, i a ngai vesi koe ni, ki he ola koe ia mo inu a o i mea koe ni, koe talangata ki o tua. Tala mai he vesi o aha koe ni, kua nau wholofola, kua nau whanongo ki he wholofola ai o tua. O ki kai koha mea who ka te tau tolu e tau whanongo ki he wholofola ai o tua. O hange e peko ka wisleri e taimo o Mosese. Nei kai ke tuku hana talaki e wholofola ka te kinau tolu. Hange e peko tau taimi. O ki kai ke tuku hana talaki whaka aho e wholofola ki he karistia nei. Pea kuka e hea me haka kai ko te eki ke nau whanongo ki he wholofola. Ke tau pehe, ke tō ia ai haki i mesi ai o tua ki hono tau te ai ki nau tolu. Ka koe kau Isleri, ko koe moau, ko tau os whanongo ki he wholofola ai o tua. Whanau i pek tau tolu ke mamani koe ni tau whanongo ki he wholofola ai o tua. Koe whanau mea ki tau tolu ke mamani koe ni o whai aho tau tāpuaki koe kamataanga ia e tau whanongo ki e wholofola e o tua. Pea mosia ki tau tolu e ko tau whanongo ki e wholofola e o tua. Kai taim tatau ai pe tokolahi o tau tolu o tau whakaongo turi ki tau tolu ki e wholofola e o tua. Pea tala mai he wholofola e a koe ni koe whakamala ia e ki ati ki tau tolu. Koe tau whanonga pe mo i kai ke tau talangu fua. Mo whai ke hene wholofula. Tuku tala mai heni, he ele soni o e aho koe ni. Ko ke nau tolu koe ia koe ke whanonga ke wholofula pe mo talanga ta a. Whatatau ia ke he kau Isleri ni nau whanonga i e toa wha tala mai. E i kai te nau hu ki nau tolu ki hoku maa lo a ngā. Koe tau mau e manu ia ai o tua e whatau te whito ia pe me tau talango fua pe mo whanongo ki wholofula. He kona moni o ki kai te whakalongolongo e o tua. Me whakahoko mai a no alo pa te talamai be sisu e alo kai tuku mai hana whakawhitongi. Talamai ve es fitu. Koe lau maari e maani o ni eni. O ku lea mai, o whai pōpō aki i kai te whakalongolongo, kai kei wholofola mai ke te koe muau. Toka wholofola ena e o tua. O whakamaoni mai, ai tohi a hepelu, koe sā me hiwa ni mavis fitu ke tātā, koe wholofola e ai o tua. Koe pōpō aki o whai ai o tua ke whahinga e tangata. Talma e sāme hewa ni mawis fitu ke tātā. He ko hotau o tua ia. Pea koe kakai tau tolu o ene ngowe, mo e whangasipi ahano ni mā. O hinga ka sisu. Koe aho ni o ka pau te mo whanongo ki ono leo.
oa na mo whakawhiwheka mo loto. O hange koe i whakahau haurahi pia i he aho, o he ahi i he toa. Aia nai alo, nai ahi i au e heo mou ngā he tamai pia nau ahi i ki te au, o nau mamata ki e ku ngā we. Nā kwhihi a ki tō tangata ko ia i he tau e whangfuru, pia nā pehe. Koe kakai ene o he i o nau loto, pia o ki kai te nau ilo hoku ngahi ala. Pia ne fuakawa ki ate ki nau tolu i hoku hou au, e i kai te nau hu ki hoku mālo anga. Whakauria ai hou hau ai o tua. Ui ngā pia ko ha tau tangata ne kai ki whie whanongo mo talango fua ke ne wholofula. Tala mai he vese a kui ni koe hui ngā pia koe kakai eni o whakahe i ki nau tolu. Ui ngā pia koe hori o nau loto. Lau kau o i moui. Hori o kakano. Haka whaeloa e kakai kua ki nau ilo ai hala. Pia moi moani, pia moi moui ko sisu klaisi. Pia ko iku anga. Hei kai ki nau hu ki nau tolu ke mālolo anga. Hoi o tua. Talmai sisu alu teu ha potu. Ne mau ko ia e whoki mai o awea e ne kakai. Koe tala mai i e wholawhala e aha koe ni ko whaifua kawa e o tua. Hei kai te hu ki hono mālolo a ngā a ki nau tolu whaianghala. A kau talanga taa. A kau ta e tui o tua. A kau ta e whai totonu. Paka whakamoani pene o mai koe lau mare mānoni e o tua. Koe ia whai whakamoani mai. Ia ngai aha koe ni. He koe lau maari e moe rea ai lau maari mānoni. Wholofola mai ke whakamoani koe patu wholofola ko toa pe koe wholofola ia ai o tua. Koe wholofola ko toa pe moe patu wholofola ko toa pe i he tohi tapu koe wholofola ia o tua. Koe tala pōpua ki mai ai o tua ke whahinga i tangata. Ia ua te mua te vai tolu vestaha no. Koe kinake ne oange he apostolo ki ene. Tala whekau koe ni mo ne a konga koe ni ko ti mate. O fuaki mai a tō tapu ko toa pe i whakamana vai o tua. Pe ku aonga ia ki hakonaki, pe moe valoki. Pe moe whakatontonu, moe whakapoto ke maloni. Koe mahui ngā ia e wholofola e tua. Ene kei wholofola mai. He ko whamana wahe o tua e ne wholofola. Koe ngā ke lava, ke rea mai e wholofola ke whaiho tau wakonaki i. Whaiho tau valoki i. Pia whaiho tau whakatontonu. Pia hoko ai wholofola e tua. Koe whakamama, moe whakapoto. Ki e kakai e tua. A kau mānu ni. He kure au o ai lau mare mānu ni. He koe lau mare mānu ni pe o to tonu ke rea. He koe ia pe o kure au o mo pao o. Ki he loto. Pahano i kai mawinga ke tau tokanga ma kehe kia sisu. He koe ia pe koe hala. Pea moe moani, pea moe moui. Sone wata haru ves valoki tātaha. Pea ka hawi e tene valoki a mamani i he anghala. Pea i he mānoni, pea i he whakamau. I he anghala koe mea i kai te nau tui kia te au. I he mānoni koe mea i he alu ki tamai, pea i kai te mou, te mamata kia te au. I whakamau koe mea i whakamau i ai eiki o mamani. Ves maari e ne o kune whakamatala me tau tolu, te whito i whakaukau e tolu koe ni. O kuhanga he wholofola valoki a mamani.
hoko a sisu ene toi foki mai, ke valo ki I a mamani, ko tuku ai mawhai, ke lau maare manoni ke valo ki I a mamani. Kai pēha foki ke whai hono toi hake aki e kau manoni. He koe whenga e tau whai anghala ko la maini sione, ko I kai te tau tui kia sisu. Pako whenga e tau mau e manoni koe mea I alu koe a sisu ki ne tamai. O I kai te mo te mamata kia te au. Ka ku hoko e lau maria o e otua ke whai no tataki I tau tu. O tau whau kia sisu tau whoko toa pe I lau maria manioni otua. Pako tala mai heni, koe whenga no whamau I tau tolu, koe whenga a pe. Ko pau ka whamau I tau tolu whataha, pia mo eki ko ia mamani. O henga ke te wo. Kina tolu whai anghala, ko nau I kua ngā pia ko whamau. He koe whakamau I o whai ia ka te kinau tolu mamau I lawa autua. Koe whakamau I o whai ia ka te kinau tolu, kai ki whakamau I kinau tolu. Ka kuang kia te kinau tolu, ai mo ui tangata. Mālolo anga autua. Ko kinau tolu ko whakamau I ko hunga ko nau whai anghala. I kai te nau hū kinau tolu. Pi te nau to whanga he mālolo anga autua. Pa koe pōre ka te kitau tole aha koe ni ke oua toi whai ha mea koe tolo toloi. Kai tali lewa e ki mo whai lewa I he aho ni pē. Hai whakapapau ko ia ki otua. Koe aho ni pē. Mahu e ngā upito. Koe aho ni pē o ki ai ai whainga maari e. O ki kai ha neafi pe ko hapongpongi I otua. Ka koe otua o e aho ni pē. Pe koe he ta whanonga lewa ki e ne wholawhola I e aho koe ni pe ta whai lewa ki ai oua e whakatolo tolo I ki kai hapongpongi ia. Tai pau e hapongpongi ia. Ko tau si tua ki tau tolo ki he ane afi. Ka koe aho ni pē. Aho ni pē o whia mau e atua. O kune whia toko nia ki tau tolo e aho ni pē. E kona moni o koe ki a whai ke he o tangata o e ane afi. Mo tangata e a koe ni. Pe mo tangata a pongpongi. Ka ko tau tū maare a ngā koe whenga maare o e aho ni. Ke whai ai e ta whiri. Me te ke tau he pe ke o tua o ka ua mori ka pe ke ngai o tua ispite ka vaita. Me te ke pore whakataha. Pea mo so siua o hangepe ko ni lawe e so siua vai o wha. Whai ho whiri e aho koe ni. Ka ko a mo whare te mau tauhi ke si hofa. Mawinga e tau whawhalala mo whai lewa ai tauhi ke eiki. He ko eiki o mesi, ko eiki o whai whakamore more, o le tuku mai whangamaari ka te tau tolu, I a ahoni. Lomba vai tolu ve sua tolu, he kua whai anghala ko toa pepe tomu I he whakamaro me atua. Pe au whakatonu hea I koe ofa mātātā pe ia I ne alofa. Ko hi ko to tongu hui, aia o ia sisu klaisi. Mahuinga taha pe a sisu I aho koe ni. Pea mahuinga taha pe ka sisu whai ho whiri I he aho ni. Wakulin tau vai anu vesua, he ko pehe e ia. Kua wanga I koe I kua ngā tūtu maari e. Pea ihe. Aho whakamoui, kua utokani I koe. Whakai koe ne kua ngā tūtu maari e. Whakai ko eni ai aho o whakamoui. Ko ngai kua ngā tau whau atu ai o ku mahino a ngai tō maari e whamateri e to whangai ai whai mamani koe ni. Kaka whea ui u ngalo nei a tik tau tolu koe mea kutoa koe ia koe mea ai o tua.
Ka ko hange ko tau piki tai ki ai o hange te tau awe ha koloa. E aha koe te tau hika toai me mamani koe ni. Ka kotoka pare e ko mai e aha koe ni. Koe aho ni pe. Ke whai e laka mo whiri ko hai te ki tau hiki ai. Ma ui ngai e aha koe ni he ko si su tonu e ni. Ko whakatopo he aha koe ni ke whai e pe ho tau hake aki. Ia sa me vai wafi si fitu talamai te u whakaha e tutu ni e kwholofola. Nai behe si hova ki a te au ko alo koe ko whatupu koe e aha koe ni. Pako hui ngai ke hoko a si su neongo ko ilangi i ni mato matau o yo tuaka pehe foki i a whioanga e o tuaka kai te more tu unga si su. Koe whanau tamba tangata. Koe anu inga. O koe ke whemahe o tuaka tu osi. Hono hokonga ki whahinga e tangata. Peko whenga o talamai sai me waa fesifitu. Ko alo koe. O inga ka sisu. Ko whakatupu koe i aha koe ni. Koe whakatupu koe a uhinga ia. O koe whakatupu whakalau maari e pe a tangata karistiane. Ka inga maari o ni a tua. Makatu unga pe a sisu. I kai te mālolo a sisu. Ka hoko ono whakatolonga mo kei whakatopu mai pe a hono ngahi o kalaisi whakatopu a hono alo i a koe ni. Kei hoko ia ko kāpasa ke tau lalaka whakaawa tuai. I ono whakamānu ni ki tau tō. He koe whaunga pe ai mahino. Tau tauranga pa tau. Tauranga ke tauranga i nonga. Ko he wani. Ia koe kaka ia ko whemau ia tua. Ake nau tolu o nau kei piki tai ko ngā pe o mo ui a sisu. Kei whakatopu pe i a koe ni ko alo koe ko whakatopu koe i a koe ni. Kei o mea kati ki tātou ko mahino. Ko sisu ko tāngata. Koe a nea whi koe i a koe ni. Koe a pongpongi. Pea ku tau mou i e waha a koe a o ka mataanga pea moi whakausi e lola tongani. O i ngā pe pe hoko ato e pe whakatupu whanau maari e tau tolu. Matu unga pea klai sisu. Ko tu i tangata mea i tau ki hoko atu ki he vesi koe a koe no tāua i tau video ko haku mai. Ki tāpu ki nā ki mō tolu e iki. Koe pōre e ki pōkoe ni. O ana whaiwhange u tau vai ngā vare aki ofa e tua. Pe au te tau vai ngā ki ai mo ui, mo whainga maari e. Au tuku mai ke te koe. Whai ha me a mai eki. Whiri e aha koe ni pako haiti ke tau ki ai. Pa tu tonu hange pe koe talaloto ne mai koe ai apostolo. He peteri ake koe a kusosiwa. Kako au pa mo aha koe ni. Te mau tau ka katu e si ofa. Tāpu kena mo te eki. Whalaia.